Akhashida panlan khamiwui atam khuiluishithaosa. Ishiwui khayāshi kapaiya, leikashiya Reverend Ringapai Vashum, arui ithumna leishilāk eina khayākashi sāda panlan miluishitngaiya, ana leikashi panlan rāngarānmilu, ningshilākra. Apreiva leikashiva, apreivawuila ali milāk haosa. Latluishida akhama ngathorwui program kashukha chishatluihaoga. Ngathor shong hi Taluiwui women miphu saikora phazā ngarumra, saikorana rāngarummilu. Langmeida society na invite sākahai saikoranala mashoila rāmiserlu kaji latluida hāngngaiya. Matailāk eina ramungabing, pepana thānda ramungda khalei saikorala mashoila rāngarummilu, kala Father Society wui executive bingla saikorana rāngarummilu, kala chili private eina avavali hokahaibing chila rāmiserlu da hāngngaiya. Langmeida akhama ngathor hi ajawui Jubilee 75, Platinum Jubilee ngasāhaoda society hina 75 above langkahaiya zingkum khararnaobing saikorali akhama ngathor seat arrange sāmilaga phazā ngarumkhavai kaji hila ngarānhaida lei. Hiwui ngarān ngayei hi tang tangli, Ruirei tangli, Amei Shimreishangwuili, Masorimli, Ojā Victorson wuili, kala Vashum tangli V Naokahao, Keinung tangli V Chinaoshang, Awan tangli Mahilawui chili, tang tangwui chairman executive na khayangsangmiluishitlu. Laga chithāda athum saikorali arrange sālaga ishiwui ramwui taxi association pāshina ngachonmira, athumna rāphungkhuira, chieina tang tangwui chairman secretary na mathālāk eina yangsangmilaga ithumwui 75 above rarkahaiya saikoralila hokhuiserlaga akhama ithum lumlaoda pamngarumsa, phazā ngarumsa kaji hi ngahotmilu kaji hi chishat khangaina, ningshilāk haira. Miyur saikora Proholi solu. Yur saikora ali masotmilu. Kaja, awui makhangachei leikashi ithumwui vang hakmahālāka, kala Prohowui ningkatong katang mavaimana, Proholi solu. Arui ngazin khokharumli rāzangkahai nathum tongkhali Khristawui mingli salam sādaleiya. Ishiwui aja choir city Jubilee Choir na khuimira, kala khare sāda masot khami laa number na khokharum laali 401. Masot khami seihā hi Reverend R Rashadang, Pastor, Ngainga Baptist Church. Greetings hi Reverend Ringapai Vashum. Special number hi khani leidaleiya. Khare sāda Kachai Women Society, kakhane sāda Talu Prei Ngacham Society Ukhrulwui. Vare tui pāmi hi Mrs Pamshangphi Mungreina pāmira, chili hanphut laa 474 sāngarumra, paokaphā hi ithumwui leishi, leikashiya kala khayāshi kapaiva Chonchon Kaping, Women Secretary TBCA. Tuipongna Thanksgiving, khangachang laa, khokharum laali 419, khangachang seihā hi Chairperson Berita Longva Sirarakhongna ithumli kupsangmira. Kala yaruina theikhangai leileira, aja rāzangda khalei delegates hina 173, 173 na, shākha 73, kala yorla ungzangda khalei hina 211, 211. Ara Jubilee Choir na thānmida ithum katongkha nganingkalaga khokharum laali 401 hi sāngarumsa kala masot khami seihā hi Reverend R Rashadang, Pastor, Ngainga Baptist Church na kharā suihaimiranu, kala greetings hi Reverend Ringapai Vashumna awui thili kakhuimiranu. Ithum katongkha nganingkalaga 401 choir na kathānmiranu. Pamsei. Seihā sāsei. Kazing ngalei, kasā Akhava, reikhamataiya Varivara, nawui leikashi Talui apamli rāshungmida, nali mayāda khuisang, thangwui eina church haokaphok, church haokaphok mang maningla, Women Society la Prohona haophokmida, zingkum zishanlaga 75 kashokngaira kajiwui platinum nitri hi mayonda leiya. Ithum saikora mathānngayi. Nawui leikashi thāda khamahā Vare katei makhalei. Nawui leikashi chak kakakashung khangatei Vare makhalei. Awunga, awunga. Nawui leikashi samphang thangwui eina shanaobingwui mirin nemlāk eina leikasā chi, Proho nawui leikashi samphangda, shanao mayarnao kaji hi Proho nawui mangāli pangshap leilāka, ngaraichāda okthui khangasak, Kala Women Society haophokmida women bingnala nganingkāda nali shākhi kasā samkaphang, shangvai chonvai, apong kachungkhali reisang khangasak, yarui mangālila nganingkāda nawui shākhi mikhami, aja Women Society haophokmida, shanaowui mirinla, mayarnaowui mirinla ngaraichā kha mirin lei kaji hi nana chitheikhami saikora vang ningshiya. Proho nawui leikashi, nawui hakkhamahā, na kathāwui leikashi samkaphang eina, aja Women Society wui reikasang kasang hiyākha rāshunghaira da, nawui ningkatong, nawui leikashi phaningkhaung mang machila, ara Varivara ringvā kaji mirin chuimeikharda Varivarana sāmihaira kajiwui leikashi chuimeida kachithei, chukhami, leikashi, kaphā kasā chuimeikharda pheikar kakhui society ngasāngasakmilu. Kala society hi khalei eina church mirinla reikasang kasang sokhami ngasāngasakmilu. Society hi khalei hi eina makathuk kayākhali thukkhangasak, makathei saikorali theikhangasak, shākhangasak society hiwui eina shokranu da Varivara ithum saikorawui seihāna. He Varivara, arui ngayāla nawui pao ithum nganāra. Nawui tui, nawui chānkaphā hāshokki kaji nawui rao shanaoli nana shichinmilu. Awui morchai malei, awui ningpam nana sāvaimida, ithum saikorawui sokhami ngasāngasakmilu. Program li shurkhuida khalei saikorana shichinmida, saikorawui sokhami program sāda, ithum saikorali Varivara sokhami atam ngasāngasakmilu. Ithumwui khokharum hi haokaphok eina thuida kukapai nangda, kathara manglāna ithum ngarumkhami ringkaphā ningkhalum chiwui sokhami samkaphanga atam pung khokharum ngasāngasakmilu da ithumli ngatangkhamiya reikhamataiya Proho Jishu Khrista ming singda seihā kasāna. Amen. Leikashiya khayāshi khangayi Talui Baptist Church wui yaokahoma Reverend Ningyao Chimik, ali ngasoda ot sāngarumda khalei Talui Baptist Church wui kathānabing, aja ringphāmatailāk kahaiya Platinum Jubilee host sāmida khalei Talui Baptist Church Women Society wui chairperson, ali sāngarumda khalei kathānabing, kala Talui Baptist Church wui women member saikora, ringphāmatailāk kahaiya Jubilee hili ungngarummida khalei women wui yorlabing, kala church ngatateidawui eina rāngarummida khalei delegate bing, kala iwui leishi khamataiya Talui Baptist Church wui member saikorali Platinum Jubilee wui ringkaphā salam midalei. Iwui kala ipreiva, iwui naongarā saikorawui mathun eina nathum saikorali ningkashi ringkaphā phongkashok eina ngasoda ithumwui salam haimidalei. Jubilee ringphāmeiranu saikorali. Talui Baptist Church Women Society li tarākha ningshi, khangazana ilila hikathā ringphāmatailāk kahaiya Jubilee atam hili ili phaningungkhami, kala tuikhur akha khanimangla satsang khavai atam khami langmeida arui leikashiwui pānglan sāda kachon ngavai khami, ipreivalila mamalailākla phaningungmida khalei, pānglan sāda khalei, ningshi kachangkhat haira, Varivarana somiranu. Aja Platinum Jubilee hili ithum Talui Baptist Church Women Society wui member saikorali ngarumda thuikahaiya past kala aja rāshungda aja present hili Varivarana ithumli ngasorāmi kahai, ngachonrāmi kahai saikora phaninglaga ithum Varivarali masot chikat ngarumlāksa. Thuikahai atamli ithumwui success, aja rāshungda lungli ithumwui success, thuikahai kala aja rāshungda lungli ithumwui failures, ithumna Varivarawui mangāli kala ithum akha eina akhawui mangāli ithumna masākhui kharar, masākathuk kayākha chi ithum aja hikathā phanit hili Varivarali ningkashi masot khami eina ngasoda ithumwui past, present, failures and success saikora hi machuk ngarumlaga, ara Varivarana lumashanmiakha ithum zatvāhaokida khalei zingkum atambing hili ithum phālala phāmeida Vareshi sālaga Varivarali otram ngathāvā khavai, ithumwui masākathu kayākha ningai khamā saikora chila phaningkhuilaga, ara Varivarana mayāmida khamong shomiakha ithum chuikhamei pheikar, phākhamei otsak mirin ringvā khavai ithum aja masot khami eina ngasoda Varivarawuili pangshap pokakhuiya atam ngasāsa. Zingkum 75 kashung kahai kaji hi mapaimana. Rarlāk haira. Mikumowui mirin eina phaningakha hiya pension wui atam rāhaira. Retirement wui atam yaruili zanglaga pingpanglāk eina otram ngathākapai atam maningluithura. Kha church wui mirin, society wui mirinliya retirement, pension kaji maleimana. Varivarali otram khangatha hili i retire sāhaora, ara pension sāhaora kaji maleimana. Ithumva Jishu Khristana ithumli rāhokhui khavai kharā zimiksho chieina tangda ithum kaphā ot sālaga ali ngavaplaga okthuiki kajina. Chiwui vang eina aja ithum hikathā nitrui khamayon eina ngasoda ithumwui pheipāngna chāngkar kahai, ngachāng makāmada ot makasā, Varivarawui luiramli ithum kashunglāk eina otram mangathākharar saikora hi ajava ithum revive sākhui khavai atam, strengthen sākhui khavai atam ngasālaga ithum phākhameiya mirin, phākhameiya church society ngasākhavai sāsa. Ithumna mamalaihaisa, huikhami khayākakā, khayākā khangasak kaji hi ithumna Bible li pālaga hi shanaobingwui eina rai. Old Testament wui khararchanli pākha Deborah, mayarnaobingna ngacheehaida rai mavārarmara kaji atamli ina vāra da khavā. Esther kathi kharing maphākakhui, kala shikapaiya atam chitharan, thilala ina thira, ringlala i ringra, ina vāra da Jihudinaobingwui vang chikat khami chi Deborah kala Esther. New Testament li ithumna yangakha, Mary kaho kazingva shanao hina Varivarawui naomayara, okathui yurzat makakhaiya, kacham kashāng makakhai, kathem makathem, makhaila, yurzat saikorali ngatangkhui khavai khuirākhami chi, shanao nathum kathāwui eina shoksera. Aja ithum church li women wui member akha sāda, hikathā zimiksho hili ithumla Deborah thāda, Esther thāda, Mary thāda, kashunglāk kahaiya, phālāk kahaiya ot vāshunglāk eina masārar sālapai. Kha Varivarana lumashanmiakha, ina nana khi sākhavai leikhala da thuklāk eina machuklaga, pangshap pokhuilaga, ithumla society li huikhami khuikharā, khayākā khangasaka khuikharā, ava, women member avava, kala chikathāwui, chikathā khuirāmi kashapa naotun khuirā kashapa ava avava sākhavai kaji hi. Aja 75 kakashunga nitrei mayonda khalei atam hitharan, ava ngarā saikorali, shanao ngarā saikorali chi machuk ngasakngai. Acts wui chapter 9 li ithumna Tabitha kaho, kala Dorcas la kahova, awui khararchan ithumna pai. Ringda leilakha, ramei marānao saikorali, kashan kachon khavāta saikorali, ana rakmi, ana khopmi. A kathi chitharan, mi katongana ana sāmi kahai ngavairālaga, hila chila ana sāmida, ramei marānao kacham khangainao saikorana rālaga, chithāda rāchap ngachai. Kha Tabitha ringshokluishita. Aja ithum ava ngarābing, shanao ngarābing, ithumla kalamhailāk eina ithum ichamchamlāk kahaiya shanao maningmana. Kha Khristali shitkasanga katheiya ava shanao avava sāda, ithumla Tabitha, Dorcas kathā avava sāda, ramli, khongnaili leida khalei nawui rameinaobing, kacham khangainaobing, khangavai makhangarina kayākha lei, zākhavai mangkhavai makhalei kayākha lei, phaningkhuilaga, ithumla chikathā shanao ava sākhavai kaji hi, hikathā Jubilee hili, yong, ithum zingkum 75 kashunghaira kajiwui langsot chimang, yong, kala aja hithāda maholāk eina phanit kasā hi eina matanghaila, 75 kashunghaira, ara ithumla Bible li ithumwui vang example haimihaida khalei ava ngarābingna khi sāhaida lei, shanao china khi sāhaida lei kaji hi machuklaga, chikathā saikorana mathi ngasak khangaiya, saikorana leishilāk eina chap khangachā, chap ngachā kasanga preiva ava shanao avava sākhavai kajila machuk ngasangai. Luke wui chapter 10 chili ithumna pākha, Mary eina Martha kaho chonnaoniwui khararchan ithum pai. Marthana Jishu ashiwui shimli rāzunhaoda, kashakazā khamathāthā kapi kapam lumtur eina sāmikhavai da ngalang jarshun eina ot sāakha a chothaowa. Ma, khami mali ngahānkathei, kaphā kashakazā mi kazā pipamkhavai ngarānkhami hi Vareshi ithumbingna sāngayilāka. Kha Martha chothaida, Marthana Jishuli, Amei, ishāchonli ilila khangachon ngasakmilu, khangachonlu da kha hānglu, da hāng. Jishu Khristana khi ngahānkā khala jilaga, Mary, Martha, nana ngalang kazār phālāka, kaphā saikora nana sāda lei. Kha kaphā saikorawui ngachai chili Maryna phākhamei kapangkhuida ana sāda lei. Khiwuivang khala kaja, Maryna Jishuwui pheizingli pamlaga, Awui tamkachithei, awui kahāng nganai, nganātitkhui. Aja ithumla, Mary eina Martha, kachikathā, kaji pāvung sāda lei. Okathuiwui, ayar shongwui, mikumowui mikyanli phākhavaiwui vang ngalangzarda, masot samphangkhavai ngalangzarda ot sāthuihaida, Jishu Khristawui kahāng makhanganā, awui kathara tui makapā, seihā makasā sāda leika. Aja ithum Platinum Jubilee hi mayonda, Mary eina Marthawui khararchan hila phaningunglaga, ma, Maryna phāmeikap kaji chi kapangkhui. Jishu Khristawui pheizingli pamlaga, awui kathara tui nganai, awui kahāng nganai, sakmeikap kaja, phāmeikap kaji chi ana sāi. Aja ithumla hithāda lumlaolāk eina pamngarumlaga hi eina tangkahai maningla, kha hili thukmeida Varivarāwui tui pālaga, seihā sālaga, Varivarāna ithum avavali, hunakha okathuili rāda khalei atam hitharan khi sāngasakngai khala? Thukmeida ngahānsa, thukmeida phāsa. Varivarāwui tuili awui ningkachāng ana ithumli sāngasakngai saikora chi hili leiserhaira. Hi pālaga hili ngahānsa. Aja Talui Baptist Church wui Women Society kathāna chairperson wui eina haophoklaga, kateo member tāshungda, Varivarāwui tui hi thuklāk eina pālaga, ili iwui naongarābingli khi sāngasakngaida leikhala kaji hi ithum pākhuilaga, Varivarāna ningkachānga society, church sākhavai sāsa. Mary thāda ithum Jishu Khristali nganāsa, kala awui ningkachāng sāngasakngai chi phākhuida, leikashina kapema wungram, church, khokkha kasā, chingri haikhavaiwui vang khamatui, chikathā society, chikathā member avava, kala chikathā church sākhavai sāsa. Talui Baptist Church Women Society member saikorali Varivarāna somiranu, sokhamiya ringkaphā Jubilee sāserranu. Amen. Seihā sāmikahai, kala arui greetings ithumli kasatsangmikahai ojā khanili ningshishihaira, Varena nani khanili mataimada somiranu. Arui atam hili ithum special number khani nganārumsa, rimeikapta Kachai Women Society, kakhane sāda Talui Prei Ngacham Society, Ukhrul. Atam hi special number vang milei. Ayi ngarāna phāshokmi kahai Khrista wungram, khamashung shongfa kharinga ura chitheimi, tangkhamang morei churthingli narkahai mirin, Khristawui kahor rāshungda kahorwui nao sāhaira. Ringkaphā Hallelujah, ithumna masotmili, tangkhamang mirin eina kahorwui nao sāngasakra. Vareshi siphan zingrot khang chāmkhana malei. Khristawui krush li yangkāda ringkaphāna phen, awui kahorna thanmida khangachee maleilākma. Ringkaphā Hallelujah, ithumna masotmili, tangkhamang mirin eina kahorwui nao sāngasakta, khayuiwui laa sāchingra, khayuiya philan singda, muivāsa mangā shongphaikar, sāchingsa khokkha sāda. Kakhanang kachot phungda, lingsangmi kahai luipam, kharshokta matek chimhaira, yarmayai haira. Nawui khayurli ngasamkhui, chirchom ringasak, ringchingra ithum nawui vang, lungsānda ot sāchingra. Ringkaphā Hallelujah, ithumna masotmili, tangkhamang mirin eina kahorwui nao sāngasakta, khayuiwui laa sāchingra, khayuiya philan singda, muivāsa mangā shongphaikar, sāchingsa khokkha sāda. Vang maningla delegate sāda khalei ngasotnaobingli, ithum hi talanaolala, Imphal eina talawui ngatak Ukhrulli kapamnaone. Chieina host la masāpai, delegates la mapung phālāk eina masāpaila thāda, kateokha marakli pamlaga khikhala sāda khalei group akhane ithum hi. Hi nathumli theingasakngaine. Mangāli leikashiya Proho Varena ngatangkhuida, ishāyi ngarāli rāphāshokmihaowa, khangang kharei hāngva pangkhorhaida, Khristawui vang chikathaowa. Arui ithum nathumli phaningungda, Jubilee mayonda leili, ngarei ungmilu Ithum saikorana ningkha eina sāda Varewui tui pāngarumsa. Psalms number 107, verses 1 to 8. Laa mashing 107, tuizā 1 eina thuida 8 eina tangda. Tuikui, Varewui kaphāli masot khami. O Proholi ningkashi milu, kaja a phālāka, kaja awui makhangachei leikashi chichinga. Prohona ngatangkhui kahaibingna hāngranu, kachotwui eina ngatangkhui kahaibing, kala apam saikorawui eina hokhui kahaibing, zingshoshongwui eina, kala zingtunshongwui eina, atungshongwui eina, kala azingshongwui eina, kaikhana siwuk khamasaili zatda, keinungli pamkhavai apong masamphangthuda, thaihao kala razanghaoda, athumwui wuklungli manglā vānhaowa. Chieina athumwui kakhanang lungli athumna Proholi ngakaowa. Kala ana athumli ringshatwui eina kānshokmi. Athumna pankhavai keinung maungshung chaoranglakha, ana khangadar shongfa akha eina thānmi. Awui makhangachei leikashiwui vang athumna Proholi ningshiranu. Miwui naomayarabingli matakhak kahai ot sākhamiwui vang. Amen. Special number mikahai kachai Women Society kala Tuluprei Ngacham Society. Ningshilāk haira, masotlā Jubilee li rinlaga sāmikahai, tongkha ithum vang khamahai ngasāi. Arui Bible pāmiva Pamshangphi Mungrei la Varewui tui pākhamiwui vang ningshilāk haira, ithum katongkha sokhami ngasāser kachi acham ngasāi. Ithum hanphutlā sāda katongkha ningkalaga 474 ithumwui paokaphā khuirāmi kachiva Chonchon Kaping, Women Secretary TBCA li welcome sākhui ngasāda kala laa hi kupngashida ana awui kathara apam chi kakhuimiranu. Nganingkalaga ithum 474 Jubilee Choir na thānmiranu. Oh. Arui pamsei. Seihā sāsei. Proho Varivara, namingli ningshi. Hiyākha ringkaphā zimiksho atam nana samphangngasakta, Proho nawui mangāli nali shitkasanga narao ithumbing, Proho nawui mingli ngarumngasak leida, nali masot khami atam samkaphang theilaga nali ningshi. Ringphālāk kahai Talui Baptist Church wui Women Society na aja zingkum 75 kakashunga Platinum Jubilee khamayon samkaphang, ithum saikora apam hili ngarumlaga nali masotmida lei. Khuimilu, kala atam hitharan Varivara naraona nawui mangāli nganingda, Proho nawui tui shākhi sākida khalei atam hitharan, Varivara naraowuili lumashanmilu. Varivara nana sāpaimida, tuikhur khamangla Varivara nawui ming singda shākhi kasā chiwui mangā eina, yarui hiyākha rāzangda khalei athumbingwui vangla sokhami ngasāranu, ithumli nawui lumashan khami katāshungmilu da, Jishuwui ming singlaga seihā kasānei. Amen. Ringphālāka, ishi Talui Baptist Church wui leikashiya yaokahoma, Board of Deacons, Women Society wui chairperson na thānlaga phungvabing, kala hili rāngarumda khaleiya yaokahomabing, church wui, society wui kathānabing, nathum saikorali iwui ringkaphā salam phongshokda lei. Aja hiyākha ringkaphā zimiksho hili, ilila sharuk khuimi khavai da, ishi Talui Women Society wui chairperson na atam khamiwui vang ringphai. Iwui khangazan kachungkha lei, thāsā i chilala leishimida, Union wui kathānva kasāda nathumna tanja khami, atam khamiwui vang kachungkha ringphāko. Aja ishi Union wui vangva ringphālāka. Atam atamwui lungli society li Varivarana sāmi kahai phaningda, maron maron society na Jubilee khamayon samphangda khalei, Varivarali ningkashi khami phongshokda khalei saikora theilaga ringphai. Aja ishi Talui Women Society na thuikahai zingkum eina Jubilee mayonra kajiwui khangarān kasā, ningtonglāk eina kasā chi theipapamei. Kala chi hithāda rākhangarum eina, mangā vālāk eina, horchamri eina Jubilee mayonda khalei theilaga penlāka. Matailāk eina choir seat pammida khaleiya avungarābing, Jubilee choir sāda, hiyākha lungsangda ot sāda khalei atam phaishoklaga, kala aja Jubilee hi Varivarali masot khami hili sharuk khuiphalungra da avungarā ngasāsai chilala, atam phaishoklaga lumlao pup eina, lumtur eina ithumli laa eina thānmida khalei, special number sāmida khalei katonga hi phaninglaga ringphāya. Society wui kathānawui leadership li aja hiyākha ringkaphā Jubilee samkaphangli member nathumbingna sharuk khuida khalei theilaga ningshinai. Kala ilila hikathā ringkaphā phongshok atam samphangda ringphālāka. Iwui vangva association li ungkazang zingkum 10 ungshungki jiura, naomeikap kaji Jubilee kazang samkaphang hi aja ishi Talui Women Society hiwui Jubilee hi ngasāra. Mirinli phaningungchingra, iwui naomeikap kaji Jubilee khamayonli ina hithāda rākhanganing samkaphang mamalailākmara. Ningshilāko atam khamiwui vang kaji hi phongshokngai. Iwui co-speaker sāmida khaleiya Ojā Jolly Rimai, awui pao khamathā shākhi kasā rākashā kala ini ngarumda rākhanganing theilaga chiwui vangla Varivarali ningshiya. Aja ili mikahaiya tuipong hi mi katongawui wuklungli ningkashi khami kaji hiva, angangnao phaptā theiphok kahaiya athumna ningkashi khami khikhala kaji kathei. Topic hiva tharlāk kahai mangasāmara. Kha ili program hi khami eina iwui ningli tarākha phaningkhui khangasak, thuklāk eina machukvā khangasak khikhala jilaga, ishi Talui Women Society na tuipong hi khuishokda khalei hi machuk kazakzaklaga, Talui Women Society wui vangva chāmeikap kaji, kharinna khaleilaga hi phāra da kasanga tuipong, society li chunalāk kajiya tuipong akha lāng sāda leira da shānkhui papamei. Ina Taluiwui maramli, aja hiwui tuipong samkaphang eina ili khi phaningkhui ngasakhala jilaga, ishi Talui Church, Talui Women Society, Varivarana kathāda machonmi, Varivarana kathāda thanrāmi, Varivarawui leikashi, awui lukhamashan saikora hi phaningkhuilaga tuipong hi khuikharāda leira da shitsangai. Inala machuklaga, aja ima Tangkhul khawui ngachaili, Talui kha kathā hi, Varivarana kachangkhat sāmi vāmi kahai, Varivarawui sokhamiya ram akhana kaji hi theikhuiya. I nganuilakhawui eina, i hili akashidala hānghaira, hili i Late School li tamkāya, nganuilakha hili, iwui nursery hili sākhuiya. Chiwui eina ramli shokhai sālala, nganuilakha Talui khawui khararchan, kathem thangkhamei, ram hili ngachān kasā hi nganuilakhawui eina shāphoka. Ina kathāda shākhala jilaga, Talui kha hiva ichamchamlāk eina, shonvai chonvailiva tarākha care makhuilala, chitheiya athumna ngazekda khalei chi. Kha, Talui kha hiva ichamchamlāklaga, themlāk kahai kha ko, machuk theilāk kahaiya kha ko kaji hi ina thuishai. Kala ina thuikharar atam tharan, kala aja rāshungda, Talui kha hili mibingna ngachānlāk kajiya kha ram church society akhana. Ithumwui association wui shongzali, rimeikapta ishiwui association li Executive Secretary sākhami Reverend V Phanitphang, arui rāshungda ithumna phaningungching kajiya ojā akhana, mawon sāthuihai sālala. Yaruina yangkakā manglārinwui avāva sākhami. Chimang machila, kha hiwui eina kathem kachungkhala shokpapamei. Manglāwui doctorate kupkahai, phasārinwui doctorate kupkahai, kathem kayākha shokda khalei, arui rāshungda mibingna ngachānda khalei, yurwui kathāna, yang, church wui, society wui, apong kachungkhali makhokmilaga zatda khaleiya society, church akhana. Ina leishilāk eina theida khalei ojā ngarā, Talui church wui eina ithum ot sākharum leipapamei. Varivarali ningshi ko, Varivarali ningshi ko. Ina arui kateokha hāngda khalei hi iwui theikhavā kateokha hi kahāngmanei. Kha Talui khalattana, Varivarana kathāda iram ngalei hili shichinmikhala kaji hi thuklāk eina machukkhuilaga, society li, aja tang ishi Talui Women Society shanao hi mangazanlākmanei. Mangazanlākmanei. Mangāvālāk eina zatda leiya. Ithum association wui lunglila Talui Women Society wui contribution kachungkhala leiya. Kasak kapai kharā atam tharan chihānpailāk kaji society akhana. Aja, mi kachungkhana masākharar, Varivarana ningchukmi kahai, ningthemmi kahai, awormi kahai, aja ngashun hili ithumna mik eina shāki kasā samkaphang chila akhana. Tangkhul shanao khikhada, khikhali chunglāk eina pāngthem kasā chungda maleimanei. Kha aja ithum ngashunli kashan hiyākha rakshok kahai kasā hi i matheisāmanei. Akha khanimang hi ithumva Taluiwui kashanna ji, centenary kashanna jida katheimanei. Kha aja ithumna ngavaida khalei, i mashāla ngavaida khalei hi Taluiwui pāngthem, shanaobingna rakashok, inala khangavai zangpapamda lei iwui kashanli. Da i mayāngainaiya, chunglāk eina semshok kahai, hiyākha advance sāda okthuida khaleiya Talui shanaobing hili ithum songyilāka. Hi Varivarana ningchuk khamina. Theivā kashapwui pangshap khami hi Varivarawui eina samkaphangna. Chithāda sāda aja society na phaningkhuilaga, Jubilee khamayon hili thuikahai mirin hi phaningkhuilaga, Varivarana kayākha leishida Ishi shanaobing hili wortam rinlila mangā vāngasakda khalei kathem kachungkha lei kho ishi shanao ja. Hikathā hi phaningkhuiserlaga tuipong hi kharāda leira da shānkhui. Hiwuivang ila ringphāya, Varivarali ningshi khami kathei, ningkashi mi kathei kaji hi manglārinwui azak akhana. Chiwuivang aringaya, ina Psalm number 107 hi, hili khuishoklaga, teomeikha ina kasirngai kajina. Davidna, Proholi ningkashi milu, kaja a phālāka. Kala Prohowui ngatangkhui kahaibingna hāngranu, kachotwui eina ngatangkhui kahaibing. Davidna, Varivara hi khipākhala da mazapyang kahai, experience leikahai, Varivarawui kaphā, akhalattana mazapyang kahai, Varivarawui kakashung, ana sāmi vāmi kahai, Varivara hiva phālāk kho da experience sākahaiya Davidna. Awui mirinli Varivara hi khipā da mazapyang kahai. Pailāk eina ithumli David chi kharelda ithumli Psalm number 23 ithumli phaningsaka. Proho ili homkhamiyana, ina mavātlākmara. Seizat katim pamli ngayaipi ngasaka. Tara khanim pamli thanvāmi, ja? Vāda shamakha, ana khamashung khangarong pamli thanvāmi. Kathi khayi pamli zatla ina mangacheemara khikhala jila ana ngayurmi. Hiyākha Varivarawui leikashi, awui wuklungli Varivara kazangwui kapen, katonga hi ana experience sāya. Chiwuivang eina hili ngatangmi kahaiya athumbingna hāngranu, Israelnaobingwui mirinli Varivarana Israelnaobingli kathāda ngatangkhuimi. Athang ishiwui Bible pāmivana mathālāk eina pāshokmihaira. Israelnaobingwui mirinli raopamli pamda chotchānglāk eina leikasā pamwui eina Varivarana ngatangshokmihaoda, chiwui ringkaphā chi vaoranu, mathānranu, hāngranu. Varivarana Israelnaobingli kayākha leishida kachot pamwui eina ngatangshokmikhala kajina. Psalm number 103 kapā atam tharanlila, Psalm number 106 kapā atamli Varivarawui makhangachei leikashi, tamangting kahai pam eina, khorchop eina ngatangshok khami, Varivarana lumashan khami, Israelnaobingli thanshok khami, raopam eina thanshokmihailaga, siwukli, lamhāngli, kachot kachungkha samkaphang atam tharan, chi pākhayang atam tharan, zākhavaiwui vang, kathai rikachang rākahaiwui vang, khi sāura da makathei atamli, Varivarali khangakao chitharan, Varivarana shāmi da hāngda. Zākhavai ngarānmi da hāngda. Mangkhavai chir ngasakmiya. Varivarana athumwui seihā kasā ngahānkāmi jida. Makhalanmihaimana. Kachot kharā atam tharan ngahānkāmi jida. Varivarana Israelnaobingli kayākha lumashanmi, phaningmikhala kaji hi, aringaya Israelnaobingwui mirin thāda ithum kayākha chotda, raopamli phasāwui kachot maleisālapaiya. Kha ithumwui mirinli manglāwui khangashei, tangmangting eina leikasā mirinwui eina ithumli kahor khuirā khami, ithumwui mirinli manglāwui mik rakhangasak, phasārinli ithumwui wortamrinli okathui shong mangā vālāk eina maleikasā atamli, Varivarana ithumli kahor khuirā khami, ithum mamalaipailākmana. Tangkhul miyur ithum hili Varivarana kathāda ngatangmikhala kaji hi malaishāra. Ithumli haophok khami, mirin machon khami, than khami ithum malaishāra. Ningkashi khami kaji hi Varivarana ningkachāngna. Varivarana ithumli kayākha concern leikhala, mikumoli kayākha thukda leishikhala kaji hi Psalm number 8 wui 4 li khayang atam tharan, nana hiyākha mikumoli ningkasang hi khida, mikumoli Varivarana kayākha leishikhala kaji hi ithum malaishāra. Varivarana ithumli kachangkhat leishiya. Ithumli awui nao sāda hokakhui. Nawui iwui kakashungwui vang maninglākmana. Themthang khameiwui vang maninglākmana. Thāda Varivarana ithumli leishikhami, ithumli phaningkhami. Mikumo ithumwui khangazan khavāt kayākha leilala, Psalm number 103 wui verse 10 li khayang atam tharan, ithumna morei kasā athishurda khayon kasānilala chiwui athishurda tazak eina athut makhuimana. Ina iwui mirinli Varivarana sāmikahai, ili Jishu Khristana kathāda lumashanmi kaji phaninglaga, Varivarawui leikashi matakhak haiya. Maphaningkhuirarmana, ikathā khangazanli Varivarana lumashanmi. Ana ngatangkhuimi, iwui morei, iwui khangazan, makakashung kachungkha leilala, ana lumashanmi. Huikhamiwui maramli ili Varivarana kathāda leishimi, Jishu Khristana ili kathāda lumashanmi kaji hi phaninglaga, kachangkhat Varivarali ningkashi mamisa malamana. Varivarali ningkashi miphalungra. Khanao eina tangda Varivarali ningkashi miphalungrali kaji hi ili thangkachida remind sāi. Ngaraichāda ithumwui mirinli Varivarana sāmikahai hi kachichāwui mirinwui testimony hānglu jisi kaja leiser sāra. Mikumo ithum mi avavawui background, ina kathāda Jishuli samphang kaji hi kachichāwui shākhi kasā testimony leisāsera. Phaninglaga mikumo ithumwui khangazan, ithumwui khavāt, Varivarawui mangāli makakashung kachungkha lei, aja ramramli, khakhali, mikumo ithumwui khangazan hi kayākha khala kaji hi, mikumowui sākashi, ithum mikumowui sākashi hāngkhavai malei kachangkhatmana. Mapheomi kharar wuklung, maleishi kharar, yang, khongnainao, ramnao, maleishi khararla pemkahai, athut kakhui, yang, mi eina tangda sāthat ngarokda leida. Kayākha sākashi ithumwui mirin hili kaphangda khalei. Kha phaningkhuilaga Varivarali yonhaira kaji atam tharan Varivarana ngakama kaji, Varivarana ithumli welcome sāshon kaji. Arui Psalm number 103 wui 10 hi pālaga, ithumna morei kasā athishurda Varivarana athut makhuimana jida. Thākha ithumli Varivarana kayākha leishimikhala, Varivarana ithumli kayākha lumashanmikhala kaji hi ithum phaningkhuilaga, Varivarali ithum ningkashi mirana. Varivarali ithum ningkashi mingi phalungkho kaji hi hāngngaiya. Aja ithumna Varivarana sāmikahai ningkashi makatheiwui vang, ithumwui mirinli aja kathāda leida leido? Paulna awui mirinli Jishu Khristali khuisangkahai mirin chieina, Varivarana ali sāmikahai chi a saklāk eina khuilaga, awui mirinli Jishu Khristali ningkashi mida, ili mikahaiya mirin hi ara i maningluimakho, ina ringda khaleiya mirin hiva Khristana ili kharingkho da Galatians 2 wui 20 li. Ringda khalei hi maningluimana, kha Khristana ili kharingna da. Awui mirinli Khristali theikahai eina, awui mirin tongtingda Khristawui vang sālaga ningkashi mida ana okthuiya. Aja ithumwui mirin, Varivarana ithumli apong kachungkha eina somi. Varivarana ithumli sāmikahai hi mapaimana. Tangkhul ithum miyurli Varivarawui leishikhami matik chālāk eina leiya. Aja ithumna association li pamda, convention li ithumna ot mangā khuida, yur jat kayākhana Tangkhul miyurli yangkāya. Kahaowa, Tangkhulnaobing vāshungmeiya, themmeiya kaji athumwui respect khayā hi leiya. Kha aja ina machuklaga, khiwui vang eina ithum Tangkhul miyur hi mangā mavālākthu khala yang? Khiwuivang khala yangda khamachuk atam tharan, Varivarana somida themkahai tharan, Varivarana somida shāngkhangasak atam tharan, layālāk eina okthuikhangasak tharan, hi Varivarawui eina kharā sokhamina, Varivarana khamiya mirinna kajipa hi makhuila, khalattana ngari sākakhuina da, khalattawui mayākhavai sāthuikahai eina phei ngaphokkahai thāda aja ithumwui mirinli mangā mavālākla leida khalei. Ina hi phaningakha Danielwui lairik pākhayang atam tharan, awunga Nebuchadnezzarwui tākatung, wungpamkhongli pamda mai kākhangasak atam tharan, awui langkasowui vang eina wungpamkhongwui eina khuithuikahai, mai kashi mirin, mikumowui ning mangasāla sāyurwui ning sangmikahai hi machuklaga, aja ishi Tangkhulnaobingli Varivarana leishilāka, kachui apamlila haika, ang kachungkha machukkhuikhavai apong lei. Kha aja khiwuivang eina konglui haokhala jilaga, Varivarana ili sāmikahaiwui vang i ningshika da ningkashi mirin eina makharingwui vang eina, Varivarawui sokhami khamalaiwui vang eina rākashokna. Aja ili tarākha matuikhami khikhala jilaga, khiwuivang eina aja ithumwui association, church, society chamhaokhala? Manglārin khiwuivang eina chamhaokhala? Lansinrinli khiwuivang eina chamhaokhala? Varivarawui sokhami hirankha rāhailaga, zingkum shākha mayonkahai, aruila ithum society kayākhana zingkum 50, 75 kakashungwui nitrui mayonda lei. Kha ithumwui mangā khavā tarākha mazatda khalei, aruiwui mangāli kasatsangmikahai ojāna kahāng thāda, zingkum mirar zanghaira, kha aja ithumwui manglārin kathāda zatlikhala? Khiwuivang eina ngazanhaokhala? Lansinrinli ngazanda leida. Manglārinli ngazanhaira. Lansinrinli khiwuivang eina ngazanhaokhala jilaga, Varivarana leishida somida mapung phālāk kahai mirinli, shānglāk kahai mirinli ina achiva khangatei church wui eina example masāka. Kha aja Talui church li pamda leihaoda, Talui church mai ithum association li mangā khavāli zangda lei. Thālala aruila machuklaga mangā vāmeikharda pampai. Mi kachivawui mirinli Varivarana somikahai hi ningkashi mida, ningkashi mitheilāk eina mida, Varivarali wuklung ningyāng tongchaoda chikatlaga, Varivarana ili khamiya lan hi, hi ina sākakhui maningmanei da, ningtonglāk eina chiwui samkaphanga lan chi church wui vang sokhamiya lan chi tithes machatlākla Varivarali khami chi ina mangaponhaila, nana mangaponhaila, chi rinsit eina Varivarawui vang sāni kaja, aja shimlak kachivana talop zāda khalei, apong kayākha eina sokhami samphangda khalei chi Varivarawui vangnei da phaishokni kaja, khisāda lansinlila mangā vāmeikharda leira. Kala chiwui sokhami chi khalattali hanungra. Nana samphangda khalei mirinli langmeikharda Varivarawui sokhami rāra ko. Kha aja ithum Varivarana ili mikahai mirin, manglā ngatangkhuimikahai hi, khalem eina ili ngatangkhuimikahai hi malaikahaiwui vang eina Varivarawui sokhami samphanglala ngathumkahai, ngatangkhami man mashankhuikharar, maphaningkhuikhararwui vang eina ithumli chikathā mirinli ringthuikahaina. Kachangkhat wuklungli Varivarana sāmikahai hi saklāk eina khuilaga okthuihaoni kaja mirin ringda khalei manglārinlila mangā vāmeikhara. Ningkashi mikhangai kaji hi in return ithumna, ithumli sāmikahai ithum kathāda phongshokrakhala? Ningkashi khami wuklung eina Varivarali masot mikhangaiya wuklung, Varivarali masot chigatkhangaiya wuklung, seihā sākhangai wuklung hi rāra. Kha aja ithum chi thuklāk eina mashankakhuiwui vang eina hi kharāna. Mikumo kasāda ithumna aja Jubilee khamayon atam tharan, Centenary khamayon, any program, function, khuikakāli. Ningkashi khamipāva china, ningkashi khamiyapā china, ningkashi hi peida makhami atam tharan, kachikathāna tuntun chanchan ot sāmihailaga, ningkashi khamili makazang atam tharan, maringkaphā samphangda. Maningla, society li, shangnaoli, ina hi sāmihailaga, ningkashi vaokashokli, ningkashi khamili ili malaihaowa, maringphāmana jida. Mikumo akha khangasāwui lungli, ningkashi samphangranli masamkaphang chi, mapu chi maringphāmana. Chithāda leiakha, ithumli kayākha ningtongda, ithumwui vang mirin chikat khami, ili ngatangkhamiya Proho Jishu Khrista chili, i ningkashi mamingyi khala, na ningkashi mamingyi khala, ningkashi khami kaji hi kathāda phongshokra khala kaji hi khamataiya akhana. Aja ithum Jubilee khamayon samkaphang hi Varivarali ningshisa. Varivarali masotmisa. Ishi Talui Women Society na aja sinā lupā lan hiyākha hortāhailaga, lan hiyākha hortāhailaga Jubilee khamayon samkaphang hi tuklāk eina machuklaga, Varivara kachangkhat nali ningshi. Ningshi kho sāmikahai chiwui vang da phaningkhuilaga, mangāshong yangvālaga, society khaleiwui kankhana, society khalei hi khiwui vang lākkhala kaji hi machuklaga, mi avavali sāmikahai mirin hi phaninglaga, ithum pāngsinlaga, Varivarawui wungram semkakāli pingmei pangmeida ithum otram ngathasa. Aja ithumwui mission wui ot mangā, sharuk kathāda khuimameida lei. Society wui manglārin kathāda leida lei. Nemda leiakha, ngazanda leiakha, mangā makhavā leida leiakhava, aja Jubilee khamayon samkaphang hi eina, Varivarawui mangāli ningkashi khami eina ngasoda, ngazanlāklala, Varivarana sāvaimida thanrāmikahai hi phaningkhuilaga, mangāshong hi kharin hi mashāmeida, thukmeida, pākmeida, society mangā khavāla ngasāsa. Ishi union li Talui Baptist Women Society khaleiwui vang mathānsa, mathānranu, tamkhui kapaiya, shikhui kapaiya society ngasāsa. Matailāk eina avungarābing, ithumbing hi shimkhurrinli, society rinli, avungarā akha khangasā kajiwui aman kasak, Varivarana ithumli kayākha hakda ot ngarutmihaida leikhala kaji hila phaningkhuilaga, avava akha hina Varivarali mathāda matheithura akhava, kathāda society wui ot ngarutli thānrakhala? Chithāda sāda ithum shimkhurrinli mangā vālāk eina thānkatheiva, Varivarali ningkashimi katheiva, shanao akha ngasāda shimkhurrinli, society rinli, matailāk eina aja church leida khalei hili, church wui khangamakanga pakra akha ngasāda society hi ringvā khavai sālāksa. Jubilee khamayon eina sāshai shailaga tangkahaipa mangasāla, kha Varivarawui lukhamashan leikashi saikora hi shānkhuilaga, ithum mangā vāmeida okthuisa kaji hi aringaya shilāk eina shākhi sākhangaina. Nathum saikorali Varivarana somiranu. Amen. Ithumli paokaphā khuirākhami machonchon kaping ningshinaira kho, nana ithumli mathālāk eina thanksgiving, ningkashi khami, mi kathei chiwui apongli ithumli tamkachithei vang kala phaningung khangasak ithumwui mirinli hithāda ringchitheishap kahai vang, hāngkhamathinwui vang. Ara ithum khangachang lam sāchaoranglaga akhama sā kaji phaningung ngasakngai lei, akhama ithum pung 7:30li khokharum ngathorwui, Sunday ngathor hi 7:30li ithum samphangsa, atam chālāk eina kala ithum khorumsa, kala hili ithumwui matuimei paokaphā hi Reverend Jolie Rimai, Director, Harvest Network Ministry, Southeast Asia, ana tuipongna Enlarge Your Tent kachiwui apongli ana ithumli matuimiluira, chieina ithum Atam chāda rāsa kala phaningunglishit ngasakngai akhana, akhama ngathor hi special offering leiya, hi Women Mission wui vang chieina chi phaningung ngasakngai leiya. Ara ithum khangachang laa sāda, Khokharum laali 419 hi sāngarumsa kala khangachang seihā hi Chairperson Sirarakhong Women Society Berita Longvana ithumwui khangachang seihā hi ana rāsāmiranu kala arui hi Jubilee Choir na thānda ithum katonga nganingkalaga 419 kaji Wonderful Grace of Jesus kaji ithum sāngarumsa. Talui ngalei phāshok khamiya, ithum saikorana masotmi khangaiya kasā Akhava Avā Varivara, hikathā kaphā atam ithum saikorali samphang ngasakta ngayai tharan nali ningshi masotmi ngarumda lei ko. Proho, Talui Women Society na ngarānrālaga, nitrei hiwui ngarān ngaisā kahai saikora haokaphok eina thuilaga, arui ngayā rāshungda, ithum saikorali nana somihaira, chiwui vangla ningkashi masotmi ngarumda lei. Arui ngayāla nawui rao shanaoli shichinlaga, nawui tui ithum saikorali tamchitheimihaira. Proho, nawui kathara shim hiwui eina ayar shoklaga, makaphā manglā china ithumna wuklungli khaluisang kahai nawui tui hi malithuihai khavai, ithum saikorali nana sanri sāmilu, nguimilu. Avā Varivara, nawui kathara shim hiwui eina ithum shokhaoga, ithum saikorali nana somilu. Kala shim hiwui eina shoklaga, kachichāwui ngayin khavai apamla ngateisera, saikorali nana mayonmiserlu. Khipālikha yiprak haida mapivā kapai ngayā kahonga sāpaishina. Nawui Manglā Kathara china mayonpimilu. Ringkaphā eina zimiksho kathar, mirin kathar samphangluida, ngakarthuilaga ithum hithāda nali masotmi ngarumluishitga, ithum saikora ringkaphā eina samphangluishitga da, saikora hiwui vang ningkashi eina ngasoda, Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ishi yaruibing kachikathāna kara kasā mangai leikha Centenary Hall wui, Pre-Centenary Hall wui ayarli ngarānngai leiya. Chieina lungtur eina mangkhuilaga lungtur eina ungpingaroksa, kala akhama service la lungtur eina rāzangmingaroksa. Tara kasā mangkhangai leikha Pre-Centenary Hall wui ayarli ngarānngai leiya. Chieina yaruibingna chi khangarānkhuimilu kaji hi chitheikhangaina, ningshilāk haira.